terror manchakuy Caraballo llaqtapi imataq kashan huk hatun karwaqaychana ukupin tawa hatun karkunata kanayunku pitaq kanayuni kaytari kan kay mamakuna p'unchayninpi kusisqa t'ikakunata apaykuspa purisharanki imaymanata rantiyuspa purisharanki chaykamataq tawa karukuna kanaykusharanku kay Caraballo hatun cochera nisqa uhupi chaymi ninku runakuna ñawpaqmanta pachas desde antes imata ruwasharanku extorsión nisqawan qatikachachikusharanku paykunata chiranku yaw qullqita waykus mana qullqita waykus chayqa wañuchisakiku mana qullqita wankiku chayqa ñuqaykuqa qantan imatapis kanarusakiku nispa chayqa tamikuna p'unchaykuna wawqiypa nek hawari kayña kay Caraballo llaqtapi tawa karu imawankuna kay runakuna llamk'anqaku imawanmi t'antata sara p'unchay wasinkuman apanqaku chaymi kunaninku kay 14 de mayo nisqatan puririnqaku kay Dina Boluarte nisqata ñich'arishinankurayku kay delincuencia mana allin kawsay kay pachantinmanta pero suyunchikmanta allinta allichakunanpaq chaymi willakuykunakuna p'unchay wawqiypanay rikurankichu manachu noqawanqa tupananchiskama